ngasi nungtin pung amaga mi nipuga humdoi phawa waksingi mangani pale matungdi taruk ni palani ngasi tang kunga manga tha tara gani thoili singani kunga manga ing sagol senumit asigoiba rasifal miyamda paudam jari ahan bone lokhacharga mes rasigi fal pangan kangkhatpa ningba mapasa na sendong chauna tanba ngamba yengnabana phawba ikai khumnabi banumini afaba marup phangjagani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei angangba brisra sigfal ningba thungani anauba sala kani afaba lei pham phangani ayet patselamba kokserani ngakpi gani ayet patselamba kokserani poram sidokpati haiba khara wali leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei asangba mithun ra sigfal angamana naran matpi khini manak na lunu loksing chaurambasu pangsilli marumapang tanaba yamna kanagani hantabadi loinaganu leisa pakhang yoina matam hon khiba phagani thoni polam lei higo karkarasi ful ningan nadabana na sang narandi thoina sakut hanba ngamgani parki loksing chawi chingnaganu marup khanbadi lui asaw uthukanu leisa pakhang yoina warau na balai khini thoni polam lei angouba cheng singara sigifal wakhan nungai jaba ningmadumak kanagi wa tadana pangba yagadaba numini arang ara loksinba yagani yengna babudi laithokanu leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam lei asungba kismis kanyara sigifal lanthum amadi misang phangani khuchau thaba matang chagani maruma pangta natana imung manungadi puksen tinaba watli pangsinau leisa pakhang yoina ningba soidana thungani thoni polam leinapu kismis tulara sigfal thausadaba tawganu nasana naida huran bane miyeng sangani sarang naganu mikok thongo haibadi lei parki loksing sijinau leisa pakhang yoina mari yamna phagani thoni polam lei higo Brisik rasig fal asawba akalaring singba amadi napanna nasak naran thajadana mayeng tahan gani maram ningthina khangdana asa chaur khinu leisa pakhang yoina wakhal leitana bo hono thoni polam leichini angangba dhanu rasig fal lengdabanaran kharamang labasu poram sinba ngang sakpa haibana ikai khumnaba di phangjagani loksing chawbagi matengna sawkhatpa ngamgani leisa pakhang yoina phana sonabigani thoni polam lei higo makara sigfal irang puba ithauda puning sangdaba akhang hei sabana mahu chawbana naralda mitaba tathiba lei lai guru gi pautak lau yai phagani leisa pakhang yoina ningba thungloi thoni polam lei napu kismis kumbara sigifal harawa nungaiba aningba asa lakpa amadi chang thobana isu tana thopangba numitni miyamga su hanadai hena mari pharani leisa pakhang yoina laibak yamna phai thoni polam leinapu kismis aroi boina lokhachaba minnara sigifal lai guru na sanbiba na sang naran sakut hanba sungamjaba numitni adubu wanga hitrabadi sopa amadi khurauba leigani thiba kalu leisa pakhang yoina thona phudokpa phagani thoni polam lei higo thoni polam singa si isana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punamakpu amuka hana khurumjari